Good morning, everyone. Welcome to Nagamese News. Notun khobor to apni khan logote loi kena aishe. Nagaland para IPS officer ekta tu international award pabo nimite taike select kurishe koi kena khobor tu janai di ase. IPS officer, Superintendent of Police, Phek, Doctor Preetpal Kaur ke tu US based International Association of Chief of Police etu laga award nimite choose kuri kena ase. IACP 40 etu tu ekta award ase, etu kuntu te internationally kuntu officers khan 40 sal laga bitor te tai khan bhal para tai khan la leadership te kam kuri kena ahe, etu khan ke choose kuri thaka ekta award ase. Aro etu award te Nagaland para etu IPS officer ekta tu choose kura, etu tu bishi bhal khobor ase koi kena khobor janai di ase. Doctor Preetpal tu age te SP Noklak Longleng etu laga thakishe koishe, aro etia tu Phek laga SP ase koishe, aro tai para ketia Nagaland te border area te SP kuri kena aishe, etu time te tai laga kam bishi bhal para kuri kena aha nimite tai laga naam tu etia select kurishe koi kena khobor tu janai di ase. National Highway 2 road project tu short tender hali kena kam tu suru kuribo nimite High Court para NHIDCL khan ke order tu dishe koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te etu khobor tu jani pai ase, Guwahati High Court khan para National Highway and Infrastructure Development Corporation khan ke National Highway 2 laga Kohima to Mao jai thaka etu rasta tu tender hali kena repair kuribole notice tu issue kurishe. First tender tu 8.46 kilometer etu lamba laga ase, aro second tender tu 18.334 kilometer etu lamba laga tender ase. Etu duita tender laga work order tu issue kuri dishe, aro first tender tu complete kuribo nimite 2 mohina time di kena ase, aro second tender olop lamba ase, etu ke complete kuribo nimite 3 mohina time tu di kena ase koi kena khobor tu janai di ase. Nagaland para duita MMA fighter tu World Championship te jabo nimite qualify kuri loishe koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te etu khobor tu jani pai ase, gold medalist Ato Kebetjiche aro Kedokitosi Retiron tu India la nam para MMA fighting te World Championship te represent kuribo nimite select kurishe koi ase. Tai khan etia India la nam para Indonesia te jai kena championship te participate kuribo. World Champion te jabo nimite India te state level te Nagaland para choi jon fighters tu jai kena Bangalore te October 5 aro 6 te participate kurishe. Utu time te tai jon para gold medalist tu jitishe koishe nije la category te, etu nimite tai jon ke tu select kurishe koi kena khobor janai di ase. Nagaland para aro dusra jitia khan tu Chenjio Kikon tai para silver tu jitishe, aro Sohilo Yimkhong tai para bronze medal tu jitishe, Thanmai Angkang tai para silver medal tu jitishe koi kena khobor tu janai di ase. GPRN NSCN unification khan tu kitobi para central aro NSCN IM bitor te talk tu suru kuribo lage koa la opor te tai khan tu slam kuri ase. Kitobi Jimomi laga statement te tai para koishe, central government aro NSCN IM bitor te Indo-Naga peace talk etu tu suru kuribo lage aro tai tu welcome kura ase koi kena etu statement dia piche te GPRN NSCN unification khan para koi ase etu Kitobi la statement tu extremely bad, bishi bia ase koishe. Sunday te joint statement te GPRN NSCN unification laga General Retired MB Nokpak Konyak President aro Ato Kilonser Ale Zovenu tai khan para koishe Kitobi la statement etu negotiation renewal kuribo laga koi thaka tu etu tu misa mishi laga kotha ase koishe, aro etu tu GPRN NSCN-U aro Working Committee of Naga National Political Group etu laga khilaf ase koishe. Tai khan para koi ase April 21st, 2024 ketia impeachment tu kurishe, etu laga din tak tu Kitobi tu 31st October te kuntu GPRN khan para Government of India logote sign kurishe, etu te stand kuri thakishe, aro age te further te any peace talk aro negotiation khan laga khilaf ase koi thakishe, hoile bi etia tu ketia tai ke group para hatai dia piche te tu tai tu NSCN IM khan logote milai kena kuntu October 31st te sign kuri kena ase, etu ke tu delay kuri dibo nimite tai tu enika koshish kuri ase koi kena khobor tu janai di ase. Manipur te Meitei community khan tu Kuki Zo community ke ST status di thaka tu hatai dibi koi kena Supreme Court te jabole ase koishe. Sources hisab te etu khobor tu jani pai ase, the Meitei Tribe Union tai khan tu Kuki Zo community laga opor te Scheduled Tribe etu di kena thaka etu nohataishe koile tu tai khan tu Supreme Court tak te jabo koi ase. Statement te MMTU organization laga secretary T Parajit Singh para claim kurishe, Kuki Zo people etu khan tu illegal immigrants Myanmar para aha ase koishe, aro tai khan tu Indian voter list te nohalibo lage, etu ekla nohoi hoile bi tai khan ke ST di kena thaka etu bi Foreign Act tu violation kuri kena di kena ase koishe. Tai khan para etu bi koishe, Kuki refugee khan tu 1973 para Manipur te aishe aro tai khan tu central government aro state government ke financial packages khan tu mangi thake aro Manipur te tai khan nimite bishi jhamela tu kuri thake koi ase. Arunachal Pradesh laga ekta chokri Rupa Bayor koi kena tai tu first Indian Taekwondo athletics global top 10 te humaishe koi kena khobor janai di ase. Sources hisab te khobor tu etu jani paise, Rupa Bayor koi kena Taekwondo athletic ekta Arunachal Pradesh par tai tu first Indian ase koishe, World Top 10 Taekwondo Association te tai la naam tu banai loishe. Global ranking te tai etia number 9 position te ase aro tai tu 2021 te tai tu 123 rank te thakishe aro 2022 te 42 te punche aro 2023 te 12 te punche aro etu sal tu number 9 te punche koi kena khobor pa ase. Tai para etu world te number 9 te ranking kora tu etu tu India laga history ekta ase aro tai tu Asia te bi top spot te ase koi kena khobor tu janai di ase. Assam te ekta driver para tai la maiki para dusra logote birai thaka nimite accident kuri kena mari dishe koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te khobor tu etu janibo ase, Assam government official laga driver ekta ke tu arrest kurishe koishe, aro tai ke arrest kura tu tai para local fruits aro vegetable Guwahati te bikri kuri thaka etu ke tu piche para ahi kena gari para mari dishe koishe. First te police khan para investigation kura time te etu tu hit and run case ekta ase koi thakishe, hoile bi ketia deceased laga family member khan para police khan ke approach kurishe, etu tu suspect aro pre-plan murder ase koi kena koa piche te police khan para chanbin kurishe. Etu chanbin kura time te etu jani paishe koishe, etu mura manu tu kuntu driver para tai ke piche para ahi kena marishe, etu la maiki logote illicit relationship tu maintain kuri kena thaka para jealous hoa para etu mota para etu manu ke tu murai dia tu jani paishe koishe. Hamas khan para Israel laga opor te attack kura anniversary poncha te Israel khan para Hamas khan laga hatiyar kiman capture kurishe etu khan tu display kurishe koi kena khobor janai di ase. Israel Defense Forces khan para Sunday te Hamas khan laga hath para, terrorist khan laga hath para hatiyar October 7 para loi kena aji tak te kiman capture kuri kena rakhi kena ase etu khan tu sob display kurishe aro tai khan para etu display kura tu Hamas khan para Israel ke opor te attack kura ek sal hua laga anniversary etu manai thaka tu tai khan dikhai ase. Etu hatiyar khan tu vehicles, motorcycles, tractors, uniform, warfare, anti-tank missiles, RPG rockets, rocket missiles, charges weapon aro unmanned aerial vehicles aro tank etu khan bi sob thakishe koi kena tai khan etu display kuri dishe. Khobor tu iman te shes kuri ase, jaldi notun khobor loi kena update kuribo. Nagamese khobor log te update thakibi. Kunba manu channel notun sai thakishe koile tu subscribe kuri dibi.